Jotono no lamsugo sini saving generation blogo norok kaisa nukhuna je oro wansa bura duma phal tongmani tei bini ganao student haikwa chhatro basai tongmani o video wngkha 8 tarik December 2023 ni sting operation o bini video kasai phaikya bo wngkha iko tabuk norok nukano duma phalani yago bo tamo manui paitlang abo sachuk maya iko nadi bono yafarka bo yangti rang yafarka 100 bo bini yago putla sogukya ngai tini ni salo 11 tarik December 2023 ni salo sung taisa operation action nakha borok noramkha moni mungka Minulal Saha Mohanpur bazar ni bo duma phalnai bini yago chung tini thangai red light pro kwbangma kago sujak sidi gran haikabo ganja sukna mankha ingya hemano 150-200 ta putla bo phungni simino bazar asuk drop simino bo sidi rok phalu binaro bse customer bangi tong bo salo ingya hemano 10,000 20,000 ni ganja phalu Borkathal bazaro norok nugui mankana bono chung spot on the spot chung bono romani tarpore chung bono rescue khlai bini beko prai 10,000 থেকে 15,000 rang ngana chung bono police ni yago handover khairikha norok nugui mannai o mangpili tarpore chung bono romani yagulo chung bazar committee no inform khacha bazar secretary no chung ringmani yagulo chung bono tamo khlaiman ব্যবস্থা tamo naiman bini sago chung bo kerong raide thepaiman hinno chung bono police boringkha iko naidi bo abo haikai 2 বছর ধরিয়া Borkathal bazaro oje khusra ব্যবসা oje ganja sukna ব্যবসা bo khlai tongo kebni nojoro klaya thana 8 tariko hungkai chini anti drugs team ni mokolo nojoro klaikha bo ganja phalmani hekai sidi phalmani Borkathal bazaro tini 11 December 2023 ni salmario sombar ni salo chung bono action nakha bono chung rescue khlaikha ganja phalmante nikon chung bono tebo kwbangma iko naje asuk kwbangma bo salona asuk phalai klang thango aba haike bazarogo tei school ni student okno phal tongmani abo saya tei abo bo konyamu sungo ang je ganja nungnai haiko sidi nungnai haiko jara je drugs heroin brown sugar nai tongnai chini tahuk tai bukuk tirpra hasteni lukurona ang konyamu sungo abo kaisa hamya jinis norok naya tongman khanya kaham iko chung bono tlang thangka gono kota ase gono lanya tomare taka gono sob bair kore gono aha amta sikto lanya tomare are o sadarone pore tomade horane tamo bo hogle Duma mau sude apa sadarone se phalta iko tongo sadarone pipeline mara usike phasabo ha usike phal bora moti tong bari और तो phal जलो ha और तो phal जलो तो उसके phal जलो हमने टायरा हमने दारो राख हमने टायरा बचना दुका এখানে दुका না কত তোমার দুকা হ্যাঁ রাহা এবং বাড়ি हमने बेस्ट चिनो सेविंग जनरेशन ब्लॉग नो सब्सक्राइब खालायदि लाइक खालायदि कमेंट खालायदि गोबां शेयर खालायदि